Хызыл тадарлар чирлері Хакасияның иң сіліг пулуңнарының санына кірчелер. Тайға пооринда орныхчатхан аалларда андағ ох сіліг, ӧттіг ӱнніг, кӧні чоохтығ, ӧкер хызыл чонның кізілеріне тоғазарға чарир. Андағ полған на тоғазығ кізіні ӧріндірче, кӱс пирче. Пӱӱнгі кӧзідібісте піс Гайдаровск аалда чуртапчатхан Янгулов сӧбірезінің сырын таныстырарбыс. Хада 45 чыл чуртап салған ирепчі пу истіг тураҷахта хоныхтығлар. Оларның туразы соонаң ох тайға пасталча. Истіг, чӱрекке чарас чирде чуртас таа андағ ох амыр парча. Частан парған кізілер удур-тӧдір айазып, полызып, кӱннерін иртірчелер. Иргі сомнарны піске кӧзідіп, улуғларын сағысха кирчелер. Владимир Константинович паза Нина Михайловна Янгуловтарның туралары хыринда чоон хузух ағазы ӧсче. Аның тӧзінде тура ээлерінің хынҷаң тынағ орны. Андар ох парчабыс улуғ кізілернең чоохтазып, сағыстарын истіп, чағын танызып аларға. Гайдаровскха иң чағын аал Чабак полча. Хаҷан даа тоң хакас аалы полған чир. Анда тӧреен тура ээзі Владимир Константинович Янгулов. А Владимир Константинович, ол Чабак аал ноға иди адал парған ол? Анда, ну, пурун Чабак полған, кирі Апсхы тіҷеңнер. Вот ол анда чуртаан, так Чабак. Янгулов полған полар ба? Чох, аның Чабак, а фамилиязын піле чохпын, ол Чабак. Так и Чабак, адап салған. Хазахтар Чебаки. Хызыллар чуртаан анда, хызыл тадарлар. Хызыллар, ну, парчазы, хызыллар пысай. Хызыллар и хазахтар сӱренің полған анда. Анда, ну, алтын шундағ чоннар. И вот анда хазахтар, ну. Вот хазахтар улуғ иптер итлеп анда, пятистенный иптер ниме. А тадарлар ходили, всё равно кічіҷек ибҷектерде так чуртаан анда. А мин тӧреем Сектігде, Сектігде. Анаң Усть-Абаканда чуртаабыс, чабанить полғабыс Володямнаң. Анаң уже пабаларыбыс ағырығ пар килгебіс Чабакка. Пу ох аалда чуртазын иртіргеннер пуунағ ирепчі. 5 чыл мының алнында полбаста ла Гайдаровсксар кӧзібіскеннер. Ну, Чабакта пірдеме чоғыл анда. А вот мында всё же больница и магазин мында. То автобус анда чӧрбин тур Чабакта. Анда яхсы Чабакта. Всё, амды кізі дее чоғыл анда. Нинҷе чыл ам анда чуртап паридыр пу аалда? 5 чыл уже. 5 чыл уже, ну. 6 чылға парады. Хызыллар пос оңдайын, пос тілін иң пурнада читір париған хакастар. Анзына сылтағлар пар. Иң пастап орыс чоны оларның чирлеріне хан тузындох кил сыхханында. Пӱӱнгі кӱнде саңай хызыллар ла чуртапчатхан пір дее аал чоғыл. Хайдағ даа улуғ, кічіг аалда кӧбізі орыс чоны, оларның хыринда кӧмес ле тадарлар. Орыс чоны кӧместең килҷең піди, анаң, ну, чуртирға. Суранмадылар, ну, анда позыбыстылар аны чуртирға. Анда пір хазах полған, тиді, яхсы хазах килібіскен. Морковь ниме одырт тур, анда картошка одырт тур. Анаң, ну, пір тадарнаң анда: «Давай, мин сені ӱгредем, — тиді, — хайди одыртарға». Морковь одыртхан анда, картошка ниме, ол пырсай, ол хада анда. Айдё, огород ит салған анда. Анаң тадарлар тиді, хатхырыс тур, тиді. Пу хазах полысты, тиді, ниме, ну, картошка ниме одырт тур. Анаң, когда картошка ӧс полғанда, анаң паралыс, тиді. Хайдағ картошка ӧс полған. Анаң ол тоже хайнатып, анда хойғалап, оларды, тадарларды, идел азырап тур, тиді. Кӧрдек, тиді, мының картошказы хазах тиіндіг че аның, тиді, пурсай. Пурсай. А сірернің сеектіг аал ноға хайди адал парған? А, піле чохпын, Сеектіг, ноға. Сеектіг ол Ӱс хазында полған анда. Сеектер. Ну, Сеек сірер полған анда. Ол Сеектігде. Вот аны Сеектіг адап салғаннар. Анаң пеер уже советский власть полып полғанда пеер чоғар уже. Анаң анда Сеекті тіп салғаннар. Сеек. А уже совсем, совсем коммунисттер полғанда, анаң уже Кирова, хайдағ нӧӧн Кирова, Кирова, сроду Киров полбаан. А адағлааннар, хайди, пу даа хуторды, Гайдаровск, нӧӧн полған мында, хайди Гайдаров мында полбаан даа, Гайдаров. Ол времяда мында всего где-то 10 азыра иб, аны 13 иб полған, 12 бе, адаң иб полған. Пу хуторда. Анаң чаа соонда мында пурсай итлепскен, леспромхоз полып. Ӧс парған, е? Но, ӧс парған. Ну, мында чон сӱренік полған. Леспромхоз полған. Парча чон ещё анда, хайди анда, хайди тигі, ну, прямо привозили, иділе. Комендатура полған мында. О, мында сӱрен общежитие ниме. Одырған чон полған. Ну, одырған чон, весь освобождённый такой кізілер, но полғаннар. А тадар ады полған ма мында, пу аалдың? Чох, мында так, полған хутор. Тадар ады хайди ла полған, мин ундут салғам. Ну, хутор так хутор. А Сеектігде хайдағ чуртас полған? Сеектігде мин ӱр дее чуртабаам, 16 частығ парыбысхам иди так. Анда тоже кічіҷек Сеектіг, ниме, Ескі Сеектіг полған, анаң уже Наа Сеектіг, вот Сеектіг, мына пу амдығы Кирова. А тоже, ниме, ағылах полған, анаң орыстар киліп. Сай, ам тадар даа анда чоғыл, наверное, уже. Сеектігде идӧк, пурсай, орыстар. Хайдағ-хайдағ чирдең килген, пурсай. Хайдағ, ол, нимедең, Украинадаң, Белоруссиядаң, пасха чирдең. А олар ноо нимедең килгеннер? А, то есть, істенерге. Істенерге килген. Так, аны, штаннар. Мордвалар, нимелер, пурсай полған анда. Мында идӧк мордвалар, нимелер, чуваштар, пурсай толдыра полған. Тоғыс чох полған оларның. А мында леспромхоз, и ол время надо полған ағаш сӱрерге кирек. И вот анда ағаш пілектеп, и продукты яхсы полған, и тӧлезеңнер яхсы. Вот олар пеер киліскеннер. А совхозта тоже мал тутчаңнар, мал сӱреніг полған. Когда шабахтаң даа, пір, хайди тигі, 1000. 1500. Чарым. Молодняк полған шабахта. Азырға яғы сӱрҷеңнер. Саблығ учёный Виктор Кривоноговтың танығлары хоостыра, хызылларның чарымы хакастарның нимес, пасха чоннарның хоных хончатхан осхастар. Андағ сӧбірелердең пілдістіг, пос тілінең чоохтасчатхан тӧл сыхпинча. Пістің ікі пала, хызыбыс и оғылыбыс Шырода чуртапчадылар. Ниме, хызым юрист, а оғылым шофёр полып тур. Хызыллар прай тарап парды, я? Ну, чоғыл амды хызыллар, всё, чоғыл. Мында піс, піс ле. И Маня. Ну, Маня, Маня. Маня только так чоғыл, ана. Ол чоохти чоғыл тадарлап. А піс вот ікӧлең ле, наверное, мында. Настя ещё. Настя, Настя, ол чиит, ол тоже уғаа даа чоохти чоғыл. Чоохти чоғыл. Ам тадарлар пырсай хазахтап тур. Когда пісті кӧрзе, хазахтап пырсай. Анаң пілін килзең, ой, тадарлиған. А палалар піле чоғыл пістің. Хызыбыс ещё так оңарыла даа, чоохтир чоғыл. А оглыбыс совсем чоохтир чоғыл. А оглыбыс совсем хазах. Господилар. Только тадар фамилиязы Янгулов. А хазахтар. А им ол Московскийде чуртаабыс анда, интернатта, пір сай орыс палалар. И так и вот. И піс тее кӱретпеебіс. Піске маң чох поған, чабанить поғабыс пірдее хараа кӱнӧрте. Хараа сторожить полтыбыс, а кӱнӧрте хой хадарыбыс, хой азырабыс. 12 чыл чуртап салғабыс анда. Володя медалист, серебряная медаль ВДНХ поған. А мин пір кӧстенгем, мағаа пірдее ниме чоғыл. Колхоз поған мында. Халғанҷы танығлар хоостыра хакас тілін тӧреен тілге санапчалар хызылларның 47,6 проценті ле. Иди санапчалар, чоохтасчалар тізең, 2,1 ла процент. Мындағ ӧріністіг нимес саннар. Хызыл тадарларны иң кӧп 1897 чылда санға алтырлар. Анда даа олар прай хакастарның аразында 16,7 процент полтырлар. Анаң оларның саны хызырыл сыххан. 90 чыл аразына пу танығ тӧрт хати хызырыл парған. 2007 чылдағы саннар хоостыра хызыллар тиксі хакас кізілер аразында 4,1 ла процент полчалар. Хызыллар чуртапчатхан чирлерде школаларда пос тілін ідӧк апарбаҷаңнар. Анзы пос тілі чітчеткеніне ідӧк ӧрінері сылтағ. Пос тілін ӱгренген хызыл тадарлар парох осхас, 28 процент. Че олар тӧреен тіллеріне пасха районнарда чуртап ӱгрентірлер. Хакас тілін пірее чирде ӱгренгезер бе? Школада? Чох, ӱгренмеебіс. Ӱгренмеебіс. Піс тадар. Піс ӱгренгебіс, он, надо хазах тілін ӱгредерге. Анаң име ол сӧлеенінде учитель. Хайдаң пілезің, име ол сӧлеп тур анда. Но шабахта ещё ходила, яхсы, эрте пілгебіс, но хазах тілін. Анаң сеектігде чуртаабыс анда. Ну, мені сығара сӱрібіскен шабахтаң. Школа. Школадаң. Школадаң. Ноға? Ӱгрен полбинчатхан ба? Анаң анда Чарочкин полған Юра. Ну, анда сеектігде парчазы тадар полған, сӱреен тадар кізі полған ол времяда. Анаң мына Метёлкин полған учитель, чиит оол. Ты, царя небесного, тіп, ол Чарочкинні идееле. Вот, име ол сӧлеп тур, ол пірдее пір чол. Анаң сых килген переменаға. Име ол сірер хышхыр тур, тиді. Хышхыр тур, тиді, позы, тиді, анда пілбинтір. Олох надо тигі, тиді. Ал олох тибин, олух тиді мені. Позы даа, тиді, пірдее піле чоғыл, тиді. Че меге хышхыр тур, тиді. Школаның ноға сығара сӱрібіскеннер? А, сығара сӱрібіскен, да. Тудыс, да. Анаң парғазар си? Мин анда нинҷе, 3 чыл одығам, четвёртый класста. Ӱзінҷі чыл анаң аннар сеектіге сӱрібіскеннер. А піс заимкада чуртаабыс, анда. Иҷем-пабам заимкада, а піс анда, школада. Как раз тракторлар сых килген, ну, первый тракторлар. И вот анда как экзамен полар да, часхыда, он, часхыда парыбыс тракторға, анда, ну, Архип полған, Сулеков, аның тракторист, вот анда. Мені одыртыбысты, колёсниктер полған ещё. И вот иди анаң. Ӱгренме. Ӱгренме, мин че чыл анда. До экзаменов, анда экзамен полған, четвёртый класста. Прогул, тиді, до экзаменов не допускаем, всё. И піди так, я. Анаң сеектіге тоже не допустили. Сяктың даа идӧк ол. Кізінің сродный брат полған, или хайди, Коляш. Барашев. Барашев. Аның тудус, мин аны чернильницамнаң атхам, истене пырсай. И мин аны артын пазох сығар салзын. Пидер. Андағ даа сірер паза ӱгренезер? Паза ӱгренезер, о, хайдар ӱгренезің. Анда 3 чыл, 3 чыл хайдар анда. Анаң пу сумкам піди эмескен, вот, пеер сал, тиді, чиріме, иҷеме. А чылғылар заимкада полған. И вот мында, тиді, ол сумка чиріме салып пирген. Вот. Ам хадар, тиді. Так и хадаразың, тиді, паза. И так мин хадарғам. Чылғылар хадарып, анаң мал хадарып, анаң хой хадарып, так и. Позының родын, улуғларын пілчеткен кізілер аразында ідӧк улуғ частығ кізілер ле. Пір ана хырғыс чатхан мында. Ну, штан и, ну, такой пай полған анаң. Анаң, аның род, ол Янах полған аны. Адап сағам, ну, адаан ол хырғыстың. Анаң ол Янах родынаң уже піс сых килген, ну, пу Янгуловтар же, тиді. Анаң Янгуловтар пірсі, ну, когда хайди, ине алыпса, а ол Янах, Янгулов, так, піди ол хырғыстаң чоохтаҷаңнар. Янгуловтар пасха-пасха бит, я? Пасха, Янгуловтар, но пасха родтаң. Алтын сапог кискен тіп пуларды. А пабам минің всё тіҷең, пістің род, пілҷохпын. Аны, наверное, Мишка Табаткин лучше піледі. А мин пілҷохпын. Но папка всё время тіҷең, пабам, что піс кӧк адай родыбыс. А пулар алтын сапог кискен род. Но пілҷохпын. А кем алтын сапог кистін, ол кип-чоохтасхазар ба? Пурун хайдағ, ну, давно уж уже, наверное, инҷі алтын сапог, ол Ахан кисткен, видно, ну, хазах, видно. Хазах аны хығырып, аннаңар енді алтын сапог кистіп, анаң алтын стол кистінде одыртып, тиді енді. Иди чоохтаҷаңнар, не знаю. Андағ даа ол Ахан саа читкен полар, андағ даа улуғ пілістіг, хыйға кізі полған полар. А сірернің родың хайди адалча, пілбинчезер? А, пілҷох. Мин хайди ла сурабаҷаңмын. Пабам всё, эме, кӧк адай родыбыс тіп чоохтаҷаң. А пу минің ағамның роды, Пуға роды, а, Хох роды. Итименев. Итименевтер. Хай арада чуртааннар, хайдаң сыхханнар? Ну, олар, не знаю, хайда уже пурун чоохтабаҷаңнар. Шабақта, наверное. Ну, Шабақта, но ол, эме, а то пурун давно уж аны хайди ла чоохтабаҷаңнар. Сірернің прай піди аралас партыр. А тігі саринда, пістің Сағай чирінде хайдағ-да род хайдаң аалдаң сыхханын прайзы хайди даа пілҷеңнер. А ол аның анда, а яхсы анда пілҷеңнер. А мин пістің пілҷох. Володяның всё равно, а мин чё-то сурабаҷаңмын хайди ла. А Володяның ағазы Пӱгӱр Яков, и ещё Андрей, Андрей, эме, грамотный полған, кем ол полған? Ну, Андрей ол минің ағам полған. Ол кем ол полған, не знаю, но темір чол иткен тігі. Копьёвха дее анда туннель иткен. Так, читіре иділбеен, анаң ағырысхан. Но тифнең или хайди, ізіг ағырымнаң. Анаң киліп анда Егор Прохоровичха. Анда Егор Прохорович полған. Хайди ол красный командир полған, когда. Фамилиязы хайди? Тюменев. Анаң ана парып, тиді, парчам, ниме ол пар, тиді, пір сай алып ал, тиді. Минің палаларым нинҷе ӧскірзең, тиді, ну, кӧмес ӧскір сал, тиді. Вот анаң, ну, и ікізі дее ӱреп парғаннар пір неделяда. Палалар. Ик ол тифтің ох, и? А, палалар чат халған ӱзӧлең. Пірсі нимеде полған пу. Анда Асхыста или не, Абазада или. Абазада. Уштаан. Таштыпта уштаан олар пар, Асхыста. Асхыста хыстары полған, Валя. Мамышевтер. Мамышев. Ну. Топоевтер нимес пе? Топоевтер уже кізі. Капитон, ну, кізі. Топоев полза, Капитон Никитич полар. Аха. Вот. Аның ипчізі полған, я? Валя. Валя, ол, вот, ниме, хайди. Ну, минің сродный сестрам. Хызыл полтыр ол андағ. Аха. Клава, Клаш, ниме. Тётя Клава ол хызыл полған. Харындазы, вот, пабазы полған. Родной харындазы. Хакас чииттер хайдағ итчеңнер мының алнында? Талған итчең поларлар. А, талған. А, талған, потхы. Ну, потхы, талған, так. Итчең, мин тоже. Арен, анаң хайди ещё, творог чи хайди тиді, ниме. Хайди. Ичігей. Чох. А, хайди ла. Пызлах? Арчы. Арчы, всё. Арчы. Вот. Пызлах итчеңнер. Вот. Ам пірее ниме итчезер бе? А, піс амды пір дее ниме дее чохпыс. Ай, талған итчеңмін, палалар кічігде. Внуков, ниме, килзе, анаң мин талған идіп, халва тіптім, чіс. Прям чіп тур. Анаң баба тиді, мин сливкалығ пір дее чібес чохпын, тиді. Анаң, ну, тіптім, сӱттіг ме, талған иттім. Анаң, ой, сливкалығ, а позы, мин сливкалығ ит пирдім. Ана халва тіп, чіс турлар палалар, иди чіҷеңнер, амды уже. Андағ ниме дее чохпыс. Потхы, мал туда чохпыс, а так потхы итчеңміс. А хой сохса че, хайди істіг харын? Істіг харын всё время хан, ниме, алҷаңмыс. Всё время итчеңміс. Ну, хойның пір дее ниме, азағын только да пазын хынмаҷаң, а мин пазын тоже хынҷаң. Но, а, хой халап, иди ле хырып. А мин хынмаҷаңмын, а вот хан хынмаҷаң, вот. Остальное пустай тӱгеде харын пустай алҷаңмыс. Ам хаҷаннаң сығара тадар чиизін итпинібістер? Ой, уже 10 чылға, наверное, как ағырысхабыс, так и итпин турбыс. Янгуловтарның палалары, туғаннары пос тілін пілбинчетсе дее, хакастарның ӧӧн чозахтарының пірсіне, улуғларын улуғлир, кічігні кічіглир кибірге чахсы тудынчалар. Владимир Константинович паза Нина Михайловна аалдағы хонҷыхтарға, туған-чағыннарға чахсы кӧзіде полчалар. Удур-тӧдір улуғлас парсас оларның харахтарында, чӱректерінде, тыннарында. Ещё кӧмес пу чуртирға, чтоб. Иліг тойға, алтын тойға читіре. Но, алтын. Таң, хайди чуртирбыс па, чурталбаспыс, піле чохпыс. Хайди Худай. Но палалар полысчалар, кӧрчелер. Ай, кӧрчелер, палалар, мына, пустай палалар олар. Амды оларға ла ӱзен. Мында Володяның племянницазы, племяннигі, вот олар піске хабас турлар. Картошка чабысхап пиргеннер. Мынаң піс Янгуловтарның чооғын ӱспинчебіс. Килер кӧзідіглерібістің пірсінде піс олар пілчеткен пурунғы чоохтарны, кип-чоохтарны сірерге читірербіс. Улуғларынаң халған пілісті ам даа ундубаан кізілернің чооғы сірерге ӧбекелерібістің чуртазының чазыттарын хайди даа азарлар тіп сағынчабыс. Иртірбин кӧр турыңар «Чирім ӱні» кӧзідігні.